Nope. Ech begréissen dech dann zum 14. Part vu Pokémon Go. Jo, hei gesitt der et emol als éischt e Mewtwo, dee mer Nope gesot huet. An dat do war meng éischt X-Weight Aluedung, déi ech iech wollt och nach presentéieren. Ech mierken dann, dat de Part e bëssen hänke bliwwen ass, am Sënn vu leie bliwwen ass, well mer och vill aner Projeten haten an Ëmsetzungen, déi gelonge sinn. An dat ass eben Pokémon Go. Ech soen iech och éierlech, et wäert an Zukunft net méi vill weider Parts kommen, well et ass awer vill ze maachen. An Dir gesitt elo hei 21 Minutte Video an dat ass aus bal 5 Stonne Videomaterial erëm zesummekomm. Sou, eben elo hei och eng Erklärung, Ech tausche mäin Shiny, mäi Shiny Mippchen un de Jerry an ech maache warscheinlech de gréisste Feeler vu mengem Liewen. Dat war zu der Zäit, wou ech net wosst, dat de Mewtwo nach eng Kéier géif e ganz, ganze Mount nogehäit ginn. An dat ass och de Punkt, wisou ech soen, entschëllegt, ei, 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 do hu mer en Niantic, déi mer hei den, d'Loft wechhuelen. Dat ass eben de Grond. Niantic, déi hu mer elo eng Houschtablett net wëlle ginn. An déi Kassel hunn ech mech erëm missen miduten. Den Niantic gehäit mir de Geschmaach bëssen ze vill no. An dowéinst, et kënnt emol nach sécher en Celibi-Pad eraus, vläit géint Ouschteren, vläit no Ouschteren, mä awer nach sécher bis zur Vakanz. Dann hu mer eng gutt, eng gutt Rei. An Dir gesitt elo hei, mir maachen haut d'Generatioun eent komplett. An dat geléngt eis duerch eben divers Eventer. An do soen ech awer och éierlech, et sinn Eventer, déi mech e bësse schockéieren, well am Sënn vun, du kriss geschwënn einfach alles nëmmen erausgehäit an nogehäit. An dat ass vläit fir och Oldschool-Spiller, déi schonn säit am éischten Dag dobäi sinn, e bëssen eng Demütegung, wann s de weess, dat ware Leit, déi sinn deelweis an d'Vakanzen extra gefuer, fir Pokémon ze verdeelen, fir Pokémon ze kréien. An esou wéi en Event, wat mer elo gläich wäerte gesinn, wou se einfach 7 Kilometer Eeër kënnen all regionaalt Pokémon kréien, Timos, Trolls natierlech inklusive. Mir gesinn eben elo hei d'Vigel, do gesitt der, do gesitt der kee Lavados, aus dem einfache Grond, de Lavados hat ech iech deemools engem extra Part, ech mengen et war eng 10, 11 oder vun der Nummer hier vum Part gewisen, dat waren déi Feldfuerschungen, eemol d'Woch kriss de den Duerchbroch do an da kriss de och do een Pokémon. An och hei mat de Feldforschen eng Kéier ze erklären, dat ass och elo ganz, ganz strange am Sënn vun, mir hunn do elo den Szenario gehat, Januar a Februar, dat een déi 3 Vigel, déi 3 Kazen vun der Generatioun 2 an den Hoho an den Lugia einfach esou an den Feldfuerschung ka kréien. Ech kann elo d'Beispill vun enger Frëndin ginn, dat huet den Lugia nach net. Dat huet eng Chance vun 1 zu 8 an der Hoffnung kritt en en. An ass natierlech bëssen blöd. Déi eng Säit gutt, soen ech fir d'Leit déi mat de Raids net vill um Hutt hunn, mee da froen ech mech wierklech, déi Bedeitung vun de Raids, ass se iwwerhaapt nach do oder net? Dat kënnt dir och eng Kéier fir iech duerch de Kapp goe loossen, deen Gedankenzuch. Jiddwerfalls, mir gesinn och elo nach hei d'Starteren, nodeems mer och déi zwee lescht Vigel gesinn hunn, déi eis nach gefeelt hunn mam Pokédex-Antrag. Grad esou hat mer de Mewtwo jo op den Tosch gemaach, de Feeler vu mengem Liewen, well ech jo net dovunner ausgaange sinn, dat X-Ray Päss och sou u Valeur verléieren, dass de einfach och nerno Mount gratis alles nogehäit kriss. Op jiddwer Fall hei och e Shiny Bisaflor. Mir gesinn all d'Starter elo gläich. Gesinn d'Starter elo all gläich, och de Glumanda am Shiny. An dat ass och de Punkt, deen ech eng Kéier kann an dësem Video uschwätzen. Ech hunn eng Kéier Community Day Videoe gemaach gehat an och net méi vill weiderer, wëll och do, wann d'Chance 1 zu 24 menges ass fir en Shiny ze kréien, par rapport zum normalen Alldag 1 zu 500, ech weess net ob ech do vläit den eenzegen Kritiker sinn, mee ech mengen et ass awer och gutt dat um Youtube Channel mol net ëmmer pro Nintendo geschwat gëtt, mee och e puer Punkten ugeschwat ginn, déi vläit deem engen oder aner kënne bëssen ze vill picken, wéi dat hei am Land jo de Fall ass. Ech fannen e bëssen Community Days, d'Idee ass schéin, d'Idee ass gutt, mee awer vläit bëssen too much erausgehäit ginn. Mee dat ass eben de Punkt, Niantic ass och just eng Company, déi Saachen de Leit wëll eben ginn. An wat se manner erausgeheien, wat d'Leit manner glécklech sinn, an dowéinst geheien se méi eraus, dat d'Leit méi glécklech sinn, méi Brutmaschinn a méi méi Suen an dat Spill investéieren, fir dat Profit gemaach gëtt. Esou ass et och hei am Land mat sougenannten Asblen, déi mengen se wären, giffen nëmmen dat Bescht maachen an se probéieren awer, wann s de éierlech bass, Profit ze maachen. An dat ass och de Punkt, wisou ech mat Asblen an der Gaming-Zeen näischt méi um Hutt hunn. An och do mäi Sonnebrëll net méi opdinn, wéi de Shilok dat hei mécht, respektiv gläich den Turtok. Do mierkt der och e klengen, dat war wierklech och e Community Day, deen ech an d'Häerz geschloss gehat huet, wou do déi Quest komm war mat dem Brëll. Do ass eben déi Anekdot u Generatioun eent, fir erëm zréck op d'Thema ze kommen, mat der Shiggy-Truppe. An do hunn ech awer dann awer e puer Momenter am Spill, déi mat Humor a mat Freed a mat Hashtag Flashbacks, good old times, Kandheetsmomenter zesummekomm sinn. An dat hu se dann awer richteg gemaach. Do luewen ech se dann och eng Kéier. An da kriss de dat Véi och nach als Shiny, da bass de ëmsou méi glécklech. Mee jo, effektiv, mir hunn also an dësem Part erausfonnt, dat mer vill Shinies krut hunn vun de Community Days, dat mer alles 151 Stéck gemeeschtert hunn an dowéinst hei am Part dat Ganzt fir iech resuméieren. Dir gesitt also och hei, do war eng kleng Usammlung. Do hunn ech dann och Shiggy esou am Shiny krut, dat war bal ganz zum Schluss vum Community Day. An sou lues awer sécher ginn et nach e puer Entwécklungen an da komme mer zum wichtegste Punkt mat de 7 Kilometer Eeër, wou ech awer och hei eng Kéier soe wëll, esou amused war ech iwwer deen Announcement och net. Natierlech schéin a gutt fir Leit, déi och net vill d'Méiglechkeeten hu fir ze reesen, mee och eben de Punkt, ech weess, ech kenne Leit, déi hunn do wierklech Reese gemaach, wéi zum Beispill och op Dortmund si se gefuer, fir extra de Corazon zum Beispill ze kréien aus der Generatioun 2. Wat huet Niantic gemaach? Déi hunn et verbockt gehat, dat Event, an du hu se einfach gesot, ok, da kritt ganz Europa de Corazon einfach fir zwéi, dräi Deeg och op der ganzer europäescher Landkaart erausgehäit. Wou ech mer da soen, jo, dann hues de d'Bensinnsgeld och verschwent. An dat ass bësse bedauerlech. An ech weess och, déi Leit, ech schwätze grad fir se hei, déi waren wierklech nach manner amused wéi ech, wéi se dat annoncéiert haten. Och hei en Honnerter Nebulak. Loossen ech et och dra stoen. Ech mengen, ech weisen iech eng Kéier, dat en Honnerter ass. Voilà, ech maachen elo d'Bewäertung. Gëtt zu engem Gengar, dat ass mäin, mengen ech, eenzege Gengar, deen ech hunn. An huet et och verdingt, wann mer Generatioun eent hei clôturéieren op mengem Youtube-Channel, dat mer do eben heen och würdegen. Well de Gengar ass awer Pokémon, frësst vläit Damage ze frecks, ass direkt fort, mee huet awer och soss gutt Momenter. Op jiddwerfalls, de gesitt hei nach sou Standard Generatioun 1 Entwécklung déi déi ee muss hunn. Natierlech hei och ass e Punkt, da misst Niantic sech vläit d'Fro stellen, tauschen ass jo och mëttlerweil méiglech, ob een Apollo an zu Gengar, also ob een déi net och vläit duerch Tauschen nëmme misst a kéint maachen, ass sou e klengen Undenkungspunkt deen ech och hei am Video iech rëm hannerloossen. Gutt, also mir kucke lo nach wéi d'Hai sech virun entwéckelt. Dir wäert elo gesinn, ech kréien do Eeër ze frecks. Ech soen et och, et waren zwou, dräi haart Wochen am September, do hunn ech vill Kilometer fir den Youtube-Video hei gemaach. Net mam Auto, nee zu Fouss. Déi gutt Knéien, déi gutt Schanke soe Merci fir dass de Youtube-Video mëss. Du Spass, soss gees de net aus dem Haus eraus, ne? Wësst der Bescheed, Kanner. Op jiddwerfalls, ech wäert bal 50, 7 Kilometer Eeër wahrscheinlech ausgebreedet hunn. Dat ass krass fir meng Verhältnisser. Fir E-Sportler ass dat net krass. Mir si jo E-Sportler, also war et net krass. Gutt. Namorosa och hei eng Kéier Punkt. Ähm, och net seelen, méi hautzedaags. Krut mer och vill duerch Eventer nogehäit. Da gi mer elo hei nach virun. Ähm, weisen sech et och mat engem Buddy. Maacht de Feeler net méi wéi ech. Huelt do Pokémon, déi der souwisou net braucht. An ech maachen einfach den Trick, ech hu mäin, mäin Tauboss hunn ech erausgeholl, well dat mat engem Kilometer de ganz Zäit gutt geet. An déi Candies sinn alt ëmmer gutt, wann eng Kéier en Event kënnt, wann s de entwéckelt, kriss de 10.000 EP nogehäit. Da kéints de do Taubsi farmen, och ze frecks. Ech hunn et opgehal, fir ëmmer deen ze wiesselen, well ech mer soen, ech soll einfach alles mateneen zielen. Da kann ech ëmmer kucken, wéi vill ech mat der Handy-App iwwerhaapt mech befaassen. Respektiv, dat ass och elo schonn erëm falsch, well et gëtt elo do déi Sync-Application. Bësse mat de Sport-Apps, wou se jo do een Accord fonnt hunn, Niantic an déi déi Sport-Appen, déi dat Kilometeren zielen, dat een do ebe kann kucken, wéi vill Kilometer ee mécht, och wann den Handy just am Stand, also am, also bei Pokémon Go am Background leeft, wann ech et richteg verstan hunn. Plus du kéints souguer, meng ech, op engem Lafband duerch Beweegunge Kilometer maachen. Hunn ech nach net ausprobéiert, wäert ech och warscheinlech net maachen, well. Keng Ahnung. Dat ass e bëssen esou d'Logiksproblematik, déi ech do erëm hunn. Sou, da kommen dann zu den Eeër. Dir wäert elo ebe mierken, 4 Regionaler. Mir fänke mam ganz wichtegsten hei un, den Pantimos. E ganz wichtegt regionaalt Pokémon. Do hues de ëmmer domm dragekuckt, wann s de weess, jep, ech hu lo 7 Kilometer gemaach, fir Pantimos ze kréien. An ech hu 7 Kilometer fir meng Liewen hei aus der Fënster erausgehäit, respektiv meng Schanke soe Merci. Och hei e Porenta. Hate mer schonn 3 mol, kréie mer eng weider Kéier. An ech maachen och den Appell hei op der Plaz, Dir wäert méi spéit am Video gesinn, wou ech iech meng Duebel weisen. An ech hunn déi regional Pokémon op Stock gehal, fir déi Leit, déi net mam Event en cours waren oder vläit keng Chance haten. D'Chance war jo och zimlech do geréng. Ech weisen iech elo hei wierklech just déi regional, wëll ech hätt iech och kënnen 20 mol Aloha Vulpix, Aloha Sandan, Aloha Mauzi an Aloha Schneewittchen, wat weess ech, weisen, well déi krus de och einfach ze frex. Also Pantimos gesitt der och, deen ass mer och net glécklech ginn. Da krut nach Tangela d'Kodeporigon, do soen ech net méi Merci, déi hunn ech geholl. Ech mengen ech krut souguer en Honnerter Tangela doraus, a wann ee weess Generatioun 4 mat deene Sinnoh-Steng ass deen och ganz, ganz interessant. Sou, da misst awer gläich de Punkt sinn, wou mer eisen éischte Pokédex kréien, eist zweetlescht Pokémon vun der Generatioun. Voilà, do ass en aus der Generatioun 1, den Kangama. Well ech do jo deemools och net déi, déi Pokémon Days matgemaach hunn, hat ech deen nach net, krut ech en eng Kéier. An net nëmmen eng Kéier, deen hunn ech och op Stock fir iech gehalen. An jo, da héiert der meng Freed eraus. Yeah boy, seet se einfach. Kuck mol eng Kéier, dat hunn ech e Kangama, sinn ech frou driwwer an denken, Sou kann et viru goen. Nämlech mat engem Porenta. Also do mierkt der dann, dir gesitt, dat do ass net Copy-Paste, dat do sinn all meng, meng, meng Usammlung vun de Generatioun 1 Regionalen. Da weess der, wéivill ech der duebel hunn. Do wësst der schonn, ech hunn den zweete Kangama. Wierklech en Opruff, wann der ee braucht, dir sidd trei Youtube-Viewers, schreift mech um Discord un. An hei ass dann 151, Dir Dammen an Dir Hären, mäi lescht Pokémon vun der Generatioun 1. Den Tauros, dee kréie mer dann och, an dann ass 151 vun 151 kompletéiert. Domadder klappe mer eis selwer och erëm op d'Schëller, well mer esou gutt sinn an dem Spill. Also Tauros hätt mer dann och, deen hu mer, kréie mer och nach e puer mol weider Kéieren. Dir gesitt eben herno, ech hat mengen ech vläit eng nëmme opgeholl zum Schluss, do huet dat komplett eskaléiert, do krut ech mengen ech alles nach eng Kéier mateneen an den Nénger, an den 9 mol 7, also 9 mol 7 Kilometer eeër, esou hunn ech dat Wuert richteg erauskrut, schwéiert Wuert och, muss ech zouginn. Dir mierkt och hei, et geet nach ëmmer virun an et wäert nach e bësse sou viru goen. Pantimos, deen ech natierlech wechgäit, wëll ech dervun ausginn, come on guys, dat kritt der hin, dat, do braucht der mech net fir Pantimos och an der Stad zum Beispill ze fänken, déi tauchen oft genuch do nach op. Op jiddwerfalls e bëssen Zwiispalt mat deem do Event, wëll d'Leit hu wierklech, also ech sinn och an enger Team Norde Grupp, natierlech kéints de argumentéieren, jo, jo, mee déi am Éislek, déi granze souwisou nëmme ronderëm. Ech weess och aus aner Gruppen, vläit aus dem Süde vum Land, da sees natierlech net Minett, dat si souwisou Knadderpüttien oder esou, dat weess wéi dat hei am Land ass. Mee insgesamt, et war Freed do. Ech hunn och e Video vum däitschen, pardon, vum éisträicheschen Youtuber, dem Spieletrend gekuckt, deen huet och e bësse sech do auseneen gefaasst mam ganze Sujet. An et war einfach eng gespalte Meenung zu dem Event an ech mengen ech loossen dat einfach esou am Raum stoen. Mir hunn elo d'Eeër gesi gehat a mir kucke lo nach vun engem weidere Community Day, bësse méi speziellen, den Evoli Community Day, deen iwwer zwee Deeg gaangen ass, wou mäin ee Partner, de Jerry, den een Dag guer keen Shiny Evoli krut huet, wou en am léifsten d'Spill wollt den Handy an d'Weier wollt geheien an eise an eisem Park, dee mer jo ëmmer hei um Tour sinn, wou d'Leit Bescheed wëssen, wa se mäin Video gekuckt hunn. An den zweeten Dag huet en se einfach ze Frex krut. Also dat war och e gäile Moment vum Joer 2018, wann ech dat bëssen Revue passéieren loossen. Och hei gesot, ass net einfach am Sënn vun den Trick geet jo och net méi, well en schonn eng Kéier benotzt huet an ass eben e bësse strange. Dann hunn der puer Dëppel an ech mengen et feelt mir effektiv och nach hei ëmmer een een Flamara als shiny Evoli. Wollt ech dat do esou kucken, jo. Dat heescht och hei op der Plaz, wann der nach ee shiny Flamara en Stock hätt, et ass nach een do, deen der giff gär tauschen an da gesitt dir wat ech lo gläich duebel wäert hunn an esou ass dat. Op jiddefalls, et war ebe lo hei den Announcement Generatioun 1. Ass clôturéiert, net nëmme vu mir, mee och vun Niantic. Ech mengen net, dat mer nach vill oft déi 3 Vigel oder de Mewtwo oder de Mew kréie mer souwisou duerch déi Special Quest wäerte gesinn. Ech mengen och grad duerch Let's Go Evoli a Pikachu hat et nach säin Highlight d'lescht Joer. A mir gesi lo hei dann zu gudder Lescht meng ganz Overview vun de Pokémons vun der Generatioun 1, nodeem ech geraumt hunn. Do gesitt der zwar och nach eng Kéier Let's Go Pokémon. Dat ass eben, wëll ech mer dat halen, wëll ech dat op Nintendo Switch setzen, wëll ech dat mat mengem Let's Go Pikachu net kréien. Meng Usammlung vu Pikachuen, wou ech soen, jo, e puer Pokémon, déi ech nach fir ze tauschen halen, fir e puer Kilometer eng Kéier ze kréien. Aus der Belsch natierlech ganz vill Kilometeren, do hu mer gutt iwwerluecht gehat. Aus Däitschland, jo, Metz ass och ganz wäit, mä bon, et sinn ëmmer besser wéi näischt, ne? Wann de wou kënnt, da kanns de tauschen. Jo, hei och Geowaz an Aloha-Form, en 98er direkt. Magnetil hu mer nach gehat fir d'Generatioun 4. Porenta gesitt der et. Ech hunn net net Schäiss geschwat, ech hale mäi Wuert, där hunn ech der genuch op Stock. An och hei gesitt der et, en Hypno, en Archer misst dat do sinn, deen hat ech mer och gekroopt. Do sinn ech nach houfreg drop gewiescht, en Tragosso als Shiny an och Schlurpe fir d'Generatioun 4. Dir mierkt déi 4 hannendrun, Honnerter Tangela, Kangama, passt elo op, allez hop erof, voilà, déi hu mer der 7 Stéck. E Seepäerd, ee Schlessen, deen ech hir krut hunn, an 91er. Shiny Pinsir do stinn, déi hunn och en aneren Numm, jo, kënnt d'Leit drop spekuléieren, ween ass dat doten a sou, ne. Also 6 Towers hu mer do, dat heescht mir kënnen der 5 tauschen. Do kéint ech och nach een dealen an Evoli kéint ech och nach eng Kéier mat iech dealen. Also dir mierkt, en huet awer iwwer déi Joer genuch ugesammelt vun der Generatioun 1. Relaxoen hunn ech der och nach e puer en stock. Nach en Arctos, Zapdos, Lavados, wann eng Kéier guer kee sollt hunn, nach en Dratini an, ah mäi Gott, wat ech do fir Pokémon hunn. Op jidder Fall, da geet et do genau eraus an da kucke mer eng Kéier, wéi oft ech d'Pokémon och wierklech gefaang hunn. An net gefaang hunn. Voilà, kucken eng Kéier an de Pokédex. Sou, 151 huet dat och nach eng Kéier. De Mail da wéi ech mat Sinnoh nach net wäit war. Mee ech maache mer kee Stress méi mat Sinnoh-Pokémon. Hei gesitt der Community Day Resultater mat mam Pokédex fëllen. Soulaang ech d'Candies hunn, kucken ech heiansdo da vläit nach ze fänken an dann vläit ëmmer Community Days ofzewaarden an da mol eréischt ze entwéckelen, well dann hunn ech och ëmmer déi gutt spezial Attack an engems. Dir mierkt also hei, eng Kéier kënnt der kucke gefangen a geseeën. Meng Verhältnisser denke si ganz ok, mee ech beweisen eben do natierlech 53 mol een Hornliu ze fänken ass och taub sinn. Also et gi méi schlëmm Spiller wéi ech, mee ech si mat deem do Score zefridden. An jo, do gesi mir eben, ech sinn awer nach en normale Mënsch an ech hunn elo net 3000 Rattane gefaang oder 3000, ech weess net wat. Mir kucken also mir op bis an den Hofscheid ze kommen. Äh, nächst Kéier gesi mir eis da mat engem Celebi-Part, deen kënnt e bësse méi spéit am Joer. Mir kënnen awer nach virun der Vakanz wahrscheinlech eraus. Ähm, do ass dann eben de Punkt, wou ech eben soen, an dat musst Dir mer och bësse soen, ech hu vläit elo d'Idee gehat, fir nom Celebi Part opzehale mat Pokémon Go hei um Youtube-Channel vun Team Lëtzebuerg, fir den aner Leit bëssen, fir den anere Leit bëssen Plaz ze halen. Mir hu jo elo eng, eng Mannschaft vu 7 Mann, déi och interesséiert ass, fir Youtube-Saachen ze maachen, wat Nintendo ugeet. An op där aner Säit soen ech mer, d'Generatioun 3 a 4 kennen ech net gutt genuch, fir iech, fir iech déi eben ze presentéieren. An ech selwer sot och ëmmer Generatioun 1 an 2, jo, Generatioun 3, 4 an aufwärts muss ech selwer mol alles erausfannen, wéi et iwwerhaapt ausgesäit. Aloha Dictan, déi Zuel ass och do gestigen, wéi der gesitt, Mauzien och, dann hält ee sech dat gutt. Antonen gëtt och elo, ass schonn a Shiny wahrscheinlech eraus duerch e Japan-Event. Mankien, och sou komescht Véi, wat een an der Zäit net vill krut huet. Do soen ech iech och, also wéi gesot, maacht net méi de Feeler mat ärem Buddy, der kritt iergendwann eng Kéier méi spéit alles nogäit an dem Spill, gleeft mer et. Spéitstens wann d'Spezialfuerschung mat engem legendären, mat engem mystesche Pokémon, pardon, erauskommen, dann wësst der wat der souwisou ze maachen hutt an dann einfach ze freaken. Dir hutt also elo vill héieren, e bësse vläicht och méi negativ Punkte, mee dat ass mäin, mäi Stil, mäin, mäin Appell, datt Dir Iech och heiansdo Gedanke maacht mat dem Spill, mat dëser Handy-App. Wéi gesot, schreift mer an d'Kommentarer, wann Der nach dobäi sidd. Wëllt Der nach weider Parts wierklech gesinn oder sot Der och, et ass ok, du kanns bis Part 15 inclus matmaachen mam Celebi-Part an dann häss de am Fong e gudde Schluss gehat. Well ech soen och, déi Spezialfuerschunge fir déi fir iech ze schneiden, dat ass uff, soen ech nëmmen, dat ass wierklech uff. An jep, déi gesitt Der eben hei. Op dëser Plaz soen ech elo scho mol villmools Merci erëm fir d'Nokucken. Mir kucken also elo hei nach e bëssen d'Pokémon un. Alles wat ee sou an der Generatioun 1 konnt fänken deemools an och haut. An et kann ee gespaant sinn, ob Generatioun 1 Pokémon lues awer verschwanne wäerten. Ech denke ganz vun de Raids souwisou. Natierlech Raids 1 bis 4 si se nach ëmmer do, mee ech mengen 5 er Raids Kann ech mir net virstellen, datt nach Mewtwo rëm eng Kéier kënnt. Do waren d'Leit jo scho sou rose wéi iwwerhaapt. Amplaz eng only X-Raid based Pokémon elo als äh, Dingens ginn ass, als Raid e Mount laang en plus. E Mount laang en plus an äh, Jo, ech hat e Feeler gemaach beim Liewen, fir mäi Mippchen, dem Jerry, virun ze tauschen, mee ech mengen ass awer och bei him gutt opgehuewen, well ech soen och hei eng Kéier, esou shiny Pokémon ass am Fong och just nach e Placeholder. Jo, hei gesitt der 8 vu 7 beim Kongama, well ech en eng Kéier an enger Arena gesinn hunn, dat ass och esou e Punkt, misst ee vläit och do e Spalt maachen tëscht Arena an Not-Arena. E Goldini an e Gold King, déi gesinn ech net, hunn ech an der Arena ugeklickt gehat. Also mir gesinn déi bësse méi speziell Pokémon hunn ech net oft gefaang gehat effektiv, sinn awer och elo wou ech de Video hei schneide scho vill méi oft do ginn. Och Pinsir war e bësse Community Day méisseg och hei eng Kéier an der Arena gesi gehat. Karpador e bëssen too much, Garados e bësse manner well d'Féier och d'Candies iwwerdriwwe sinn. Lapras ass méi seelen, Ditto war esou en Trollmoment, Evoli konnt iwwerdreiwen ne. Mee och hei gesitt der déi aner Entwécklungen fënns du net an der Wildnis oder sou. Porygon och méi seelen. An hei war och méi seelen, gëtt och just eng Kéier am Spill. Da soen ech och ëmmer, dat ass vläit e Punkt, dat hätten se och hei misse maachen, dat hätt missen dat Shadow hei dann vläit herno duerchtauschen oder sou. Se maachen de Relaxo och am Fong méi seelen an dann hei 5 vu 5 wäert ech lo hunn oder 4 vu 4 duerch eben Feldfuerschungen, wou ech op mech selwer frou sinn a mat zefridde sinn. Wéi gesot, mir ginn also Richtung Mew an dat war et dann op dëser Plaz. Dir kënnt dat lo nach viru kucken, déi lescht 10 Sekonnen. Ech sinn raus hei. Bis dann déi nächst Kéier, wann en Celebi kënnt. Maacht et gutt. Allez, ciao ciao.